En esta ocasión tenemos un monitor gaming de la marca LG, la cual el cliente nos escribe por Instagram de que el monitor no le funciona, no prende nada, ni siquiera la lucecita. Bueno, le dijimos al cliente que nos lo trajera al taller, le hicimos una revisión y luego de allí localizamos los daños, comenzamos el proceso de reparación y el monitor quedó reparado. La placa madre tenía daño en varios capacitores, tenía corto, lo cual reparábamos uno y salían más cortos, pero se les solucionó. Y ya como pueden ver, ya funciona de la mejor forma y ya puede apreciarse ya la imagen, la video. Y este equipo quedó totalmente reparado. Ya saben, reparamos monitores. Si tienes un monitor que no prende, muchos de